respalda ho nia inan-aman aseita, i ha'u-nia inan-aman ne'ebé reprezenta sira ida hotu, i aseita deklarasaun ne'e, aseita katak iha ne'e pontu importante ne'e hatete katak, ha'u deklara ne'e, ami na'in-rua la iha kompromisu atu lori malu sai uma-kain. Nune'e ami na'in-rua konkorda atu fó kuidadu ka tratamentu ba labarik ne'ebé rezulta husi ami na'in-rua nia relasaun ne'e, husi ha'u mane sei fó osan ho valór 5000, ho nune'e nu'udar feto bele tau matan ba bebé, la nesesariamente depende ba mane. Signifika katak ami na'in-rua la iha relasaun. Nia la sai vítima ba ha'u toma responsabilidade. I ikus mai, osan ida ne'ebé fó ona ne'e, la'ós rohan ba kuidadu bebé nu'udar aman sei kontinua fó ba labarik to'o bainhira labarik bele eskola no atinje idade ema boot 18 anos. Bebé mak asume hamutuk ho nia inan. Mezmu ke ami na'in-rua la iha relasaun, la to'o sai uma-kain. Ne'e katak ha'u responsabilidade labarik ne'e kuandu moris, ha'u toma responsabilidade ba nia oan. Ne'ebé ha'u hakarak dehan hanesan ne'e. Ha'u tama tan. La'ós ha'u-nia oan. Ne'ebé hanesan ha'u hanesan ema ida ne'ebé ke iha Aileu, ha'u asume responsabilidade prontu. Ha'u-nia oan. 5000 ha'u la foti de'it. I 5000 la'ós rezulta para 5000 atu nia bele kuidadu to'o labarik ne'e moris. Se labarik ne'e moris, ha'u prontu atu hola saida, atu fó saida, kada fulan, mane. Ida-ne'e ha'u-nia responsabilidade, ida-ne'e la sai vítima. Ohin ha'u haree lei númeru 7/2009, ha'u la kontra nein artigu ida. A não ser ha'u soe hela nia. Ha'u la tan, oh, bele ha'u-nia. Maski bele ha'u-nia oan, ha'u hatene ema seluk nia oan. Ne'ebé ha'u prontu asume responsabilidade. Tanba ha'u mós bá hanesan mane. Deskulpa, alin merkadu sira, hanesan mane. I la iha obriga malu. I ha'u bá la'ós hanesan PAM lae, ha'u bá hanesan João Bosco. Ha'u bá hanesan João Bosco. I aseita. I deklarasaun ida-ne'e, ami na'in-rua aseita. Alda asina, ha'u asina, nia aman inan asina, nia maun na'in-rua asina, i ha'u-nia orang tua reprezenta na'in-rua asina, i reprezenta partidu asina. Entrega maka ne'e. Ida-ne'e ohin ita basa lembra, imi simu sira kontente, 5000 ha'u la rauta de'it. Ne'e 5000. I ha'u prontu 5000 ne'e para nia gasta, nia para nia kuidadu to'o labarik ne'e moris. Ne'e ha'u-nia responsabilidade. Kuandu nia moris ona, ha'u responde. Maibé prosesu kontinua la'o. Ha'u lori ba TST ona. Loos ne'e ha'u-nia oan ka lae. Se ha'u-nia oan, ha'u foti mai hela ha'u. Ha'u trata nia ba eskola, ha'u lori nia ba eskola, kuidadu nia to'o nia boot. Maibé se karik tes DNA mak la'ós ha'u-nia oan, ganti rugi nama baik saya. Ha'u tuntut dua kali lipat. Ha'u tuntut dua kali lipat. Ne'ebé ha'u prontu responsabilidade. Tuir deklarasaun de akordu parte rua. Família rua akordu. Ida-ne'e. Ne'ebé ha'u kabe ida-ne'e. Ha'u hakarak se bele, se bele lori ba tribunál. Tanba ne'e akordu família rua. I la iha ema ida mak dehan, oh, tenke lae. Lee, sei husu fali nafatin. Nusá aseita ona ka seidauk aseita. Oh, ami aseita ona. Negosiasaun ne'e, ita sei kompleta. Aseita ona, entaun ami asina hamutuk. Asina hamutuk, entrega osan, simu kontente. La iha obriga. Ne'ebé ha'u kabe ida-ne'e, ne'e evidénsia ne'e ba ha'u, ha'u hakarak sira lori ha'u ba tribunál. Lori ba tribunál. Tanba iha pontu ne'e dehan ona katak, ami na'in-rua la iha kompromisu atu lori malu sai uma-kain. I ami aseita. Ida-ne'e, ne'e mak ha'u. I se ha'u subliña tan, Alda la'ós klosan helu, ema hotu koñese Alda ne'e sé. Nia oan na'in-rua ne'e to'o aman ida nia aman. Ema hotu koñese. Labele kesi ba feto Timor hotu, la hanesan feto ita Takluk, maibé la hanesan nia diferente feto hotu. Feto hanesan, maibé ninia atitude sira la hanesan. Alda labele lori ida-ne'e para atu haboron fali ba ema hotu, la hanesan. Ida-ne'e para lori, ida-ne'e ba pergunta ita pode resposta. Ya, antes ne'e mós vítima deklara ona katak, halo deklarasaun ka asina deklarasaun ne'e hanesan taka falta de'it. I ita mós bele halo took klarifikasaun tanba sá maka deklarasaun ne'e ho uza logo CNRT. Ita-boot pergunta, ha'u fó resposta. Sin. Buat hotu ita ko'alia tenke kaer ba faktus, evidénsia. Agora se ohin ita-boot ko'alia, ha'u mós akompaña. Iha faktus, evidénsia, gravasaun ruma? Ohin asina ruma ha'u ko'alia hanesan ne'e? Lae. Se karik ha'u ko'alia hanesan ne'e, entaun nusá mak dia 14, ba lei, jadi ne'e lae. Ita-boot ko'alia buat seluk, depois ida-ne'e sira aumenta ne'e, ami la asina. Mas buat ida-ne'e ita-boot asina hotu ona, katak konkorda buat ida. Ne'ebé ha'u ko'alia karik faktus evidénsia. Ne'ebé faktus evidénsia buat ida-ne'e. Mas buat seluk ba ko'alia, ha'u la ko'alia. Agora, pontu ke loloos CNRT. Tanba katak ne'ebé ita halo, ita haree. Bazeia ba keixa ne'ebé ba. Mós ba maun boot, la'ós hanesan Primeiru-Ministru. Ne'ebé ida-ne'e parte ida liga ho ALDA, mas iha parte balu mós liga ho polítika tama iha laran. I liga polítika, atu hakarak sai PAM, atu buka hanesan ami bele hamonu malu. Atu ida-ne'e, katak ida-ne'e, husi koordenadór klíniku profisionál partidu CNRT, dirije ba maun boot Kay Rala Xanana Gusmão, hanesan prezidente partidu CNRT, ba señór Francisco Alvares, sekretáriu-jerál partidu CNRT, ba señór Tomás Cabral, hanesan kuatru vise-prezidente partidu CNRT, ba Miguel Manetelu, hanesan koordenadór-jerál KP partidu CNRT, ba señór Dionísio Babo, hanesan CDN partidu CNRT, ba Aderito Hugo, hanesan Komisaun Jurisdisaun partidu CNRT, ba señór Rogério, hanesan koordenadór partidu CNRT munisípiu Aileu. Tanba ne'e mak ita tenke tuir prosesu. Se iha governu karik, iha primeiru-ministru, mai ministru, mai autoridade munisípiu, ba administradór postu, ba xefe suku, ba xefe aldeia. Se partidu karik, prezidente partidu, tun mai koordenadór munisípiu, ho nia estrutura, ba koordenadór postu sira, ba ne'e. Entaun ha'u tenke tuir liña. Buat ne'ebé ke partidu ne'e, ha'u tenke haruka ba partidu, ha'u labele haruka ba governu. Governu ne'e ukun povu, la'ós ukun partidu. Ne'ebé buat ne'ebé ke logo partidu, ha'u tenke resposta ba partidu. Ha'u labele uza fali ne'e, prezidente, ba primeiru-ministru la atende. Ne'e tenke lori ba rezolve iha partidu. Tanba ne'e maka uza logo partidu, tanba resposta karta ne'ebé ke ema keixa ha'u ne'e ba logo partidu. Agora, karik ita-boot sira mensiona iha karta ALDA nian, husu justifikasaun ba responsabilidade ba asinatura koordenadór CNRT postu Aileu Dila, partidu, logo partidu. Nia la sala. Nia la sala, tanba ha'u dehan resposta partidu, kuandu estrutura partidu mai to'o munisípiu, mínimu kuandu iha logo partidu, reprezenta partidu tenke iha. I nia hanesan fó koñesimentu de'it. Parese sai sasin de'it, Armando asina ne'e. Hanesan sasin de'it. Nia asina hanesan reprezenta partidu postu Aileu Dila. Hanesan sasin de'it. Maibé la'ós nia ezije de'it tenke lae. Nia hanesan sai sasin de'it, katak ema sira-ne'e asina hotu. Nia sasin de'it katak loos duni, sira la obriga malu, sira aseita. Konkordánsia ne'e sira asina. Ne'ebé ida-ne'e la afeta buat ida. Tanba tuir prosesu hanesan ne'e, administrasaun hanesan ne'e. Se logo governu, ha'u resposta ha'u logo governu. Se logo partidu, ha'u resposta ha'u logo partidu. Tanba karta ne'e hato'o keixa ha'u ne'e mós ba prezidente partidu CNRT, entaun ha'u mós resposta ba tuir karta ne'e, i mínimu ema reprezenta partidu munisípiu ida, iha, entaun ita tau koordenadór postu Aileu Dila ne'e mak reprezenta partidu. Ita buat ruma. Exelénsia, ohin mós iha vítima nia deklarasaun katak kuandu asina ne'ebé maka parte rua halo ne'e, ne'e hanesan dehan bosok de'it para atu gaña konfiansa governu sentrál nian ba iha podér lokál. Maibé ita tenke asume nafatin responsabilidade hanesan aman ba vítima ho nia oan. Ha'u la asume, ha'u la ko'alia ida-ne'e, ha'u hakarak, ha'u ko'alia buat hotu iha faktus evidénsia. Se karik sei gravasaun ruma, oke, aprezenta ba, lori ha'u ba tribunál. Iha gravasaun ruma, lista ruma ha'u asina, ita-boot gravasaun. Oke, lori ha'u ba tribunál. Ita atu hakru'uk ba lei. Ha'u hakarak deklarasaun ne'e de'it. Inan-aman asina. Se karik, ha'u ko'alia. Entaun, nusá mak kuandu ha'u lee sai, dehan lae, ami lakohi, ami lakohi asina, osan mós ami la simu. Ami hakarak tenke inklina tan, ajusta tan, buat ne'ebé ita bá ko'alia. Mas ha'u hakarak ba faktus evidénsia. Ita ko'alia ba lei, ba tribunál, ema husu faktus, la'ós ita ko'alia. Ha'u ko'alia buat ruma ohin, agora ha'u bele ko'alia, aban ha'u bele aumenta, ou hamenus de'it buat ruma. Mas ha'u hakerek surat bele titian, sanulu, ema ida seluk lee nafatin. Ne'ebé ha'u hakarak evidénsia de'it. I buat ohin ko'alia bosok, ha'u la ko'alia. Ha'u ko'alia buat ne'ebé ha'u hakerek ne'e. I lee hotu aseita, asina, i simu osan. Entrega osan, asina. Oinsá la tuir ida-ne'e. Ne'e parte rua hamriik hotu. Ita buat ruma. Ya. Hanesan antes ne'e ita deklara ona katak ita iha deskonfia ba bebé ne'ebé maka agora daudaun iha hela ALDA ninia klotak no ita deskonfia katak ida-ne'e, Loos. posivel la'ós ita-boot nia oan. Ya. Ita iha justifikasaun ruma kona-ba ida-ne'e, tanba sá maka ita deklara nune'e? Ha'u deklara só ha'u-nia. Ema liu tomak hatene aat nia kondisaun reál moris loron ne'e ema hatene. Ema liu hatene, ita-boot la hatene, ema liu hatene. Ema hatene ha'u lori kadeia, ema nia privasidade, ha'u mós privasidade. Maibé ha'u deskonfia. Maibé ha'u toma responsabilidade nafatin. Komu ala dehan ha'u-nia oan duni, prontu ha'u toma responsabilidade. Maibé labarik moris tiha, ha'u responsabiliza nafatin, ha'u bele fó osan, maibé prosesu ne'e sei la'o. Prosesu ne'e mak saida, tes DNA. Loos duni ka lae, ha'u-nia oan duni ka lae. Se ha'u-nia oan duni, ha'u foti ha'u-nia oan mai hela ho ha'u. Ha'u manda ema eskola trata de'it. Se karik ba tes DNA mak ha'u la'ós ha'u-nia oan, ha'u prosesu. Kembalikan nama baik saya, ha'u tuntut dua kali lipat. Berarti ó manfaatkan ha'u. Manfaatkan ha'u para fó osan ba ó, bisa afinál la'ós ha'u-nia oan. Signifika katak ita sei halo tes DNA foin labarik. Ha'u sei halo. Ha'u responsabiliza nafatin. Buat ne'ebé ha'u fó ba labarik, ha'u bele sei fó nafatin ba labarik moris. Maibé prosesu tes DNA sei hala'o, ha'u sei hala'o. Para buktikan loos ha'u-nia oan ka lae. Se ha'u-nia oan duni, ha'u sei foti. Duni mai hela ho ha'u. Ha'u atu bá eskola, trata de'it. Maibé se karik mak tes DNA la'ós ha'u-nia oan, kembalikan nama baik saya. Ya, durante ne'e, ó uza de'it ha'u-nia naran, para ha'u-nia oan, para hetan benefísiu sosiál, lae. Ida-ne'e ba sosiál. Ya, tanba sá daudaun ne'e nia grávida hela, no besik ona atu partus, maibé ita halo blokeia no la kontaktu ho nia. Ida-ne'e tebes ka lae? Ha'u tenke blokeia duni. Ha'u tenke blokeia, tanba bazeia ba karta deklarasaun. Ha'u lakohi aumenta tan buat, aumenta tan sebar tan. Ha'u blokeia, ha'u tenke blokeia, ha'u tenke fokus ba servisu. Tanba hatene katak deklarasaun, hatene katak ita la iha relasaun atu foin uma kain. I ha'u prontu de'it responsabilidade kuandu to'o labarik ne'e moris. Maibé osan malu mós ha'u fó. Hodi ba tratamentu ha'u fó osan. Ba hodi ba tratamentu ha'u fó. Fó. Ne'e la inklui osan 5.000 ne'ebé ha'u fó, buat ketak balu ha'u fó. Ya. Ha'u lakohi kaitkan para fó harapan. Ha'u lakohi fó harapan. Tanba ne'e deklarasaun deklara katak la iha kompromisu atu fó uma kain. Entaun ha'u limite ha'u-nia. Ha'u hatene katak labarik ne'e moris, ha'u responsabiliza. I osan 5.000 ne'e para nia bele atende nia saúde durante to'o labarik ne'e moris. I ha'u-nia responsabilidade para kuandu labarik ne'e moris, ha'u trata nia ba eskola. Ba eskola. Sambil hala'o prosesu ha'u-nia tes DNA ne'e, ha'u-nia oan duni ka lae. Se ha'u-nia oan duni, ha'u sei foti. Ha'u sei foti, lori mai hela ho ha'u. Tanba ne'e ha'u-nia oan. Se karik la ha'u-nia oan, oke, ita lori mai ba tribunál. Kembalikan nama baik saya, ganti rugi dua kali lipat. Manfaatkan saya, uza ha'u-nia naran de'it, ha'u-nia oan, daripada manfaatkan ha'u. Lei iha, lei iha para ita la'o. Buat ita la'o tuir lei. Ne'ebé ha'u bazeia ba ida-ne'e, kaer ba lei, i ha'u sujere, sira bele lori ha'u ba tribunál. Ha'u kaer ba ida-ne'e. Faktus evidénsia mak ne'e. Posivel ba ko'alia, ha'u la iha faktus evidénsia. Ha'u ko'alia, kaer ba faktus evidénsia ne'ebé asina parte rua. Família rua asina. Ya, maibé antes ne'e vítima mós deklara katak nia iha kondisaun grávida no presiza ita-boot nia prezensa hodi akompaña prosesu tomak. Maibé ita la iha prezensa iha momentu nia grávida. Ne'e oinsá? Ha'u labele iha ne'ebá. Ha'u labele iha ne'ebá, tanba ha'u kaer deklara antes nia ikus. Nia ida hela uma ne'e. Nia ikus. Ha'u labele bá. Ha'u labele bá tanba ha'u kaer deklarasaun. Se ha'u deklara tiha ona ha'u la bá, la iha relasaun ona, se ha'u bá beibeik, bá beibeik, oh, afinál sira mete hela, sira bosok hela. Entaun buat ida ko'alia loos. Ita mós bele ko'alia loos. Afinál sira bosok hela. I sira asina deklarasaun, mas sira bá hela. Entaun ha'u lakohi bá. Jadi se karik ko'alia ne'e ba ha'u, ha'u rejeita ba. Ha'u la ko'alia. Jadi karik iha evidénsia, faktus, lori aprezenta, lori ba tribunál. Jadi ha'u kaer ba ne'e. Buat ida ita ko'alia, bazeia ba faktus evidénsia. Ita ba tribunál, ita kaer ne'e. Tanba parte família rua asina. Inan-aman asina, aseita, sasin asina, reprezenta partidu asina. Ya. Ya, hanesan problema ne'e daudaun ne'e viral loos, ita iha hanoin atu rezolve ho parte família, entre família rua ne'e ka lae? Rezolve deklarasaun ne'e tiha. Ha'u labele bá para atu aumenta problema sai boot tan. Kaer be, a não ser labarik ne'e kuandu moris tiha mak ha'u la fó buat ruma, la fó osan, ne'e ha'u sala. Ne'e ha'u la kumpre ha'u-nia deklarasaun ne'e. Se nia moris tiha ona mak, às vezes ha'u la bá haree, ha'u la fó osan ba sosa buat ruma durante ne'e, ne'e ha'u sala. Oh, deklarasaun ne'e nia prontu responsabiliza, mas nia la hala'o. Mas agora labarik sira moris. Ha'u la bá. Ita deskonfia labarik ne'e la'ós ita-nia oan. Maibé ita fó ona 5.000 hodi garante. Tanba nia indika dehan labarik nia aman mak ha'u. Entaun hanesan ema ida ka ne'e, ha'u mós lakohi, hanesan mós parte sira dehan ha'u hanesan autoridade ida. Prontu, se ita bá ha'u-nia oan, husi ha'u toma responsabilidade. Tanba nia indika dehan, ida ne'ebé fó ba uluk ne'e, nia la hatete. Mas ita bá haree ba ha'u, nia dehan, nia ó-nia oan ne'e, prontu, ha'u sira. Maibé, kuandu labarik moris tiha maka prosesu la'o. Maibé, responsabilidade ha'u la'o nafatin. Prosesu ida, responsabilidade ha'u-nian, ha'u bele fó osan, ha'u siwen, ha'u fó nafatin. Maibé prosesu ida tes DNA ne'e la'o nafatin. La'o hotu. Ha'u la husik ida. Prosesu ha'u responsavel ha'u la'o, i prosesu tes DNA la'o. Ya. Problema ne'ebé maka daudaun ne'e ita ho vítima hasoru, problema ne'e entre problema família rua ka ou hola parte ho partidu iha laran hotu? Polítika klaru. Iha parte polítika tama ne'e, se alga mesak la halo buat ne'e. Iha orang pihak ketiga tama iha laran, tanba ita bá trata ne'e agora prosesu la'o hela, ai-liu mós agora ita prepara atu bá kondisaun ida atu bá desentralizasaun. Hotu-hotu hakarak sai PAM. Entaun agora buka kelemahan PAM iha ne'ebé mak bele PAM ida-ne'e bele monu lalais bele selu sai. Entaun aproveita situasaun sira hanesan ne'e, bele tama. Tama hotu-hotu bá kuaze. Ne'e surat primeiru lai. Surat ida-ne'e, às vezes dala haat, dala lima, bá to'o Primeiru-Ministru ona. Ema diferente mak hakerek husi ema oioin, mas tópiku ne'e ida-ne'e hakarak sai PAM. Hakarak sai PAM. I haree, ala nia surat ne'e, katak la'ós ala mak halo. Ema polítika pihak ketiga mak halo. Nia hatete katak, ya, husu justifikasaun ba responsabilidade ba asinatura husi koordenadór postu Aileu Vila ho logo partidu CNRT. Kakutak langsung. Ne'e ema polítika mak halo. Signifika deklarasaun entre parte rua ne'e, ita-boot mak prepara ka husi Alda mak prepara? Deklarasaun ha'u mak prepara, mas ha'u lori ba lee. Ha'u mak prepara, lori ba lee, fó sira lee hotu, depois fó tempu ba sira. Nusá loos ka sira loos. I buat ruma bele aumenta ka nusá. I sira aseita. Aseita dehan loos ona ita asina. Entaun sira asina uluk. Só asina hotu ona entaun. Ita deklara ita fó osan hanesan ne'e, asina hotu. Asina. Parte rua asina hotu, entrega osan. Bagus banget. Desizaun tau logo ne'e husi parte rua nian ka ou parte polítika? Desizaun logo ne'e hanesan ne'e, ohin. Administrasaun kuandu la'o, ita labele kaer buat partidu ho governu. Ohin ha'u dehan, governu com povo, não com partido. Se karta ida tama iha kaixa. Karta ida-ne'e ha'u halo, tanba iha kaixa ba ita-nia maun boot Xanana, maibé la temi nia primeiru-ministru. Temi nia prezidente do partidu. I ba estrutura nasionál hotu, temi hotu. Ne'e. Kuaze estrutura CPN, partidu CNRT temi hotu. Husi prezidente, mai sekretáriu jerál, mai CDN, mai KP, ne'e temi hotu. Entaun ha'u mós tenke resposta tuir karta. Ha'u mós tenke resposta tuir logo ne'ebé. Se ida ha'u dirije ba governu, ha'u kona. Governu, ha'u mai ema hanesan governu, ha'u uza ida-ne'e uza partidu ne'e, ha'u sala. Ha'u sala. Maske maun boot primeiru-ministru, maibé karta ne'e dirije la'ós nia hanesan primeiru-ministru, maibé nia hanesan prezidente do partidu CNRT. Entaun ha'u resposta mós, resposta uza logo ne'e, la'o la asina, maibé reprezenta partidu iha munisípiu, nia hanesan sai sasin. Para dehan buat ne'e rezolve duni, sira asina mak ko'alia ba malu, aseita malu, asina. Ita labele kaer sasán liga governu ho partidu. Governu com povo, partidu ne'e buat ketak ida. Entaun sasán tuir dalan. Signifika deklarasaun husi parte rua ne'e, entre parte rua de'it, la iha pihak ruma ne'ebé maka hola parte iha laran. Ida-ne'e, tanba surat ida keixa ne'e mensiona ha'u duni, entaun buka para ha'u-nia família tenta rezolve. I ami rezolve, ida ha'u prepara deklarasaun, ha'u prepara. Ha'u prepara, i pontu sira-ne'e hotu, lori ba lei. Lei hotu tuur hotu hanesan ne'e. Hanesan ohin ami loke ida-ne'e tuur hotu. Sira-ne'e tuur hotu. Tuur hotu atu fó sira lee hotu, lee to'o rohan, depois ha'u lee fila fali tan, ha'u dehan loos ona ka, i buat ruma sira hotu dehan aseita loos ona. Buat hotu loos ona. Bele asina. Asina. Ne'e karik ita aseita deklarasaun ne'e. So ita aseita, announce karik la aseita, dehan ami la asina. Osan mós ami la simu, ami hakarak prosesu seluk ida. Entaun prontu, ita la fó ba asina. Mas ita aseita, hamutuk ita asina. Ne'e karik ita aseita, ne'e ita lori ba tribunál. Tribunál hakarak faktus evidénsia. Tribunál rona ema ko'alia de'it. Faktus evidénsia de'it mak determina. Ita hotu hakru'uk ba lei. Sala, sala, loos, loos. Faktus ne'e mak determina. Ya, ikus liu karik ita atu hato'o netik mensajen ruma ba iha asuntu problema ne'ebé maka agora daudaun hanesan ita hatene katak viral loos ona. Ya. Ha'u karik ne'e ha'u-nia privasidade. Ita fahe buat rua ketak. Autoridade buat ketak ida, João Bosco buat ketak ida. Ha'u bá hamutuk ho Alda, relasaun ho Alda, la'ós autoridade, João Bosco. João Bosco. João Bosco bá. I la iha obrigatóriu. Alda mós hakarak mak ha'u bá. Ha'u hakarak fó mensajen de'it. Iha mundu la iha perfeitu. Perfeitu. Jadi, dalan para rezolve, dalan para rezolve, tuir lei, i ami tenta rezolve kultura, ne'ebé ohin asina hamutuk. Ne'ebé karik kuandu parte ida ne'ebé seluk mak nia la satisfás, bele lori tribunál. Tribunál lei mak deside. Ne'ebé karik ha'u sala, ha'u hakru'uk ba lei. Ita hotu hakru'uk ba lei. Kontra artigu ida ne'ebé, mais ohin ha'u mós haree ona. Dekretu-Lei nomor 7/2009, kona-ba violénsia doméstika, la, artigu mós la tama. I ha'u kumpre devér ida. Ya, ha'u-nia responsabilidade. To'o nia moris ha'u responsabilidade. A não ser nia moris tiha ona mak ha'u la tau matan, só nia ha'u la responsabilidade, ne'e ha'u sala. I seidauk. I ha'u fó osan. I uma mós ha'u halo. Kria kondisaun ne'e uma sá ne'e ha'u halo. Depois tiha ke la hola parte 5.000 ne'e. Ne'e seidauk to'o. Ita asina akordu. Alda la'ós klosan. Alda janda. Oan tolu iha la'en haat. Ne'e imi bele fiar, mas ha'u sei bukti ida. Ita iha dadus ruma hodi. Ha'u iha dadus, ema komprende, ema hatene. Primeiru ha'u-nia la'en seluk ida oan primeiru. Segundu ha'u-nia la'en ida oan primeiru. Ida terseiru ne'e mak la'en ida, ha'u ho la'en seluk ida tan, ha'u tenke ko'alia ida-ne'e. Maibé, ida-ne'e deskonfia, maibé ha'u hakarak buktikan ho teste DNA. Buat ne'ebé ha'u deskonfia bele loos, bele la loos. Mas se karik teste DNA ne'e akontese relasaun oan, ha'u tuntut kembalikan nama baik saya. Berarti durante ne'e ó manfaatkan de'it ha'u, para ha'u bele fó osan ó, mas afinál relasaun oan. Ida-ne'e mak, i ha'u la sabe, ha'u kaer ba falsa evidénsia, bele lori ha'u ba tribunál. Ha'u kaer ne'e mak ha'u lori ba. Akordu parte rua. I la iha ema ida obriga de'it ema ida halo ne'e, ema ida lae. Na'in rua, ita lee hotu, na'in rua asina. Imi simu 5.000 ha'u hamnasa. Se karik imi keberatan, imi leste ida, ami lakohi. Lakohi, deklarasi ami lakohi, osan mós ami la simu. Ami hakarak prosesu. Oke, prosesu. Ne'ebé lae. Asina imi simu osan. Osan hotu tiha agora imi ezije ha'u. Ita ba tribunál. Lori ne'e ba tribunál. Ha'u prontu ba tribunál. Ya. Maske sala, osan tribunál mak deside. Tuir lei ida ne'ebé, artigu ida ne'ebé. Hanesan ema. Ema iha mundu ho nia. La iha ema ida la iha sala. Ne'ebé, desizaun ikus tuir tribunál mak deside. Se brani, lori ba tribunál. Ita ba tribunál, ha'u kaer ha'u-nia faktus ba ne'ebé. Tanba ita iha konkordánsia parte família rua asina. Ne'ebé, ha'u-nia mak ne'e. Ida-ne'e mak bele hato'o ba ita-boot sira. Espera katak ita-boot sira bele hato'o ha'u-nia berita ne'e pasa ba sira seluk. Ha'u-nia desizaun mak ne'e. Ha'u kaer ba faktus evidénsia ne'ebé iha. Ne'e deklarasaun. Rezolve tuir kultura. Parte família rua aseita hamutuk. Hodi simu osan. Imi gasta osan hotu tiha, imi ezije ha'u responsabilidade. Oke, ba lei. Lei mak deside. Lei dehan sala ha'u mós hakru'uk ba lei, ita hakru'uk ba lei, ita lei ne'e okos. Kontra artigu ida ne'ebé. Hanesan kaer ba ida-ne'e. Se ida-ne'e ha'u la halo karik, ha'u prontu ba. Se ida-ne'e ha'u kaer ba ida-ne'e tanba akordu rua hamutuk. Se ema seluk ba enoman de'it kaer, ita bolu presiza inan-aman rasik asina. Maun sira hotu asina. Oke. Ida-ne'e maka bele hato'o ba ita-boot sira. Obrigadu barak. Hakarak buat ruma ha'u-nia ema sasin rua asina naran ohin Alda temi ne'e mak ne'e hotu. Orang tua lia-na'in. Orang tua lia-na'in. Sira-nia waktu ne'e, maka informasaun maka sira-nia asina karta ne'e, mak tuur hotu ne'e.